Halo teman-teman peternak ayam kampung semuanya. Nah, kali ini aku mau kasih tips bagaimana cara mencegah penyakit ayam seperti snot, ngorok dan lain-lain. Di sini aku sudah siapkan beberapa bahan seperti GPU, cairan antiseptik, kemudian di sini ada sabun. Oke, kita langsung saja ke cara pembuatannya. Nah, di sini teman-teman untuk bahan yang pertama di sini saya menggunakan sabun Sunlight yaitu untuk takarannya 0,5 mili ya, teman-teman. Kemudian untuk bahan selanjutnya di sini kita menggunakan GPU. Ya, teman-teman bisa dicari di toko terdekat. Nah, untuk takarannya di sini untuk GPU yaitu sekitar 3 mili ya, teman-teman. 3 mili untuk tangki kapasitas 1 liter ini. Kemudian untuk cairan antiseptiknya di sini teman-teman, yang kita gunakan di sini adalah merek Rivanol ya, untuk takarannya 15 mili. Sebenarnya yang bagus itu teman-teman gunakan yang merek Ecodin yang tadi aku spill ya. Di awal-awal video itu aku lupa, jadi tadi aku cari-cari di apotek terdekat itu ternyata stoknya nggak ada teman-teman. Jadi aku gunakan yang Rivanol ini, tapi aku lebih rekomendasikan teman-teman pakai yang Ecodin ya teman-teman. Untuk takarannya sama 15 ml. Nah, sekarang bahan-bahan yang kita gunakan tadi sudah tercampur semua di dalam tangki ini ya teman-teman. Sekarang tinggal kita tambahkan air. Untuk takarannya ini saya gunakan tangki yang 1 liter. Tinggal kita isi air saja terserah. Yang penting air hujan nggak masalah. Sekarang kita lanjut ya teman-teman, untuk cara pengaplikasiannya itu disemprotkan ke muka ayam ya. Dengan catatan tempat pakan dan tempat minum pada kandang ayam teman-teman itu diusahakan kosong. Jadi tinggal kita semprotkan saja ke muka ayam. Ini aman ya, nggak masalah. Kita lanjut ke kandang berikutnya. Jadi teman-teman tinggal pokoknya semprotkan saja ke muka ayam seperti ini, aman. Jadi ini cara yang sangat ampuh untuk mencegah snot, ngorok, dan penyakit lainnya pada ayam. Karena di sini memang sekarang lagi musim hujan ya teman-teman. Jadi cara ini menurut saya itu sangat efektif. Jadi teman-teman bisa semprotkan cairan antiseptik ini sekitar mungkin 1 minggu itu bisa 2 atau 3 kali ya teman-teman. Yang penting rutin. Jadi saya yakin ayam teman-teman itu aman dari yang penyakit namanya snot atau ngorok dan lain-lain. Karena di dalam beternak ini kita nggak tahu ya, yang namanya penyakit ayam itu sangat susah sekali untuk disembuhkan ya teman-teman. Jadi kita mencegah lebih baik daripada mengobati. Jadi cara ini teman-teman nggak perlu takut ya, karena memang cara pengaplikasiannya seperti ini, tinggal semprotkan saja ke muka ayam. Ayam tetap aman, sehat, dan produksinya pun tetap lancar. Ingatnya teman-teman, mencegah lebih baik daripada mengobati. Untuk ayam yang baru menetas umur 1 minggu 2 minggu indukan itu nggak apa-apa, yang penting cara penyemprotannya itu, kalau untuk ayam yang masih kecil itu usahakan ngembun. Oke, segitu dulu aja videonya ya teman-teman untuk kali ini. Semoga bermanfaat dan semoga hewan ternaknya sehat sampai panen, amin. Kita lanjut di video berikutnya.